ralat aku jadi arani terus Sunan Kalijaga. Kuwi aku nyengkut cilaka. Kuwi masalahe pandan kiai-kiai ageng Pandanaran Semarang itu mlebu Islam mergo ndelok Sunan Kalijaga ki ngrubah wedi dadi beras. Aku nek dor nggo teko nanggon aku nggo wedi akeh banget. Apa iki wedi? Diberaske cah ngono kae. Ora wis aku. Dan Kiai Beling itu bukan saya yang ngomong, saya ndak beling, Pak. Aku iki tenanan ya, urip iki tenanan ya, wah jan. Nek pikiran beling iya, karena pikiran harus menguak, harus berijtihad terus menerus. Tapi kalau akhlak saya tidak beling, Pak, insya Allah, Pak. Gitu. Jadi kita ini ditipu teman-teman sekalian oleh banyak padatan-padatan aliran, ono sing ngarani Islam liberal, ono sing moderat. Kowe aja percaya kuwi. Wong urip ki ono balunge sing atos. Nek atos ki mesti radikal, mesti revolusioner, ono dagingnya sing empuk, maka dia moderat. Ono cairane, nek jare Kanjeng Nabi, badan manusia terdiri dari sepertiga padat, sepertiga cair, sepertiga udara. Kosong kan gitu kan, jare Kanjeng Nabi. Jadi kowe ki ya kudu radikal, pas kudu radikal. Nek pas kudune moderat, kowe kudu iso moderat. Misalnya rabi kuwi radikal, dari sekian wong wedok kowe njupuk ping siji, radikal to kuwi? Radikal, revolusioner, mengambil hanya satu, kan radikal itu. Kudu revolusioner pas kuwi gitu loh. Nah nek wis dadi bojo kowe kudu konservatif. Dadi bojo liberal ya ora iso. Nek pas dadi mahasiswa liberal, tapi nek wis duwe bojo konservatif. Ya memang biar ora konservatif, kecuali wong lanang saiki oke sing ning jero omah konservatif, ning jaba liberal kan itu kan. Nah, iki monggo nek arep pilih ngono kuwi gitu. Itu teman-teman sekalian. Jadi saya bukan siapa-siapa. Nek arep ngomong ke Sunan Kalijaga kapan-kapan Pak kita diskusi lagi di sini mengenai Sunan Kalijaga, karena saya berteman baik sama beliau. Loh, iki serius. Murid-muridnya Sunan Kalijaga menjadi anak asuh saya di banyak tempat sekarang. Ono sing marekke wong, ono sing nyembuhke wong, ono sing mulang wong, macam-macam. Anda pikir Sunan Kalijaga mati? Piye to karepmu ki? Rumangsamu Kanjeng Nabi mati ngono po. Mau potis mati. Urip itu menuju akhirul awal. Begitu kowe pindah nang sing jenenge mati, kowe menempuh awalul akhir. Kan begitu. Mati kira ono. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwatan. Aja rumangsamu wong sing gugur di jalanku itu mati, ora. Balhum ahya indallah. Apa terus ya? Nah, soalnya aku apal njur bedane karo ketua majelis ulama apa? Kuwi ya kuwi aneh kowe iki. Kowe iki ya aku iki ler apal iki kan hikmahnya tinggi ta. Nek apal njur ya kapan-kapan aku iso digenteni Cak Nun ketua majelis ulama ya ora penak to aku ya. Gusti Allah wae ora ngono aku iki ya. Ada orang kafir Pak, 89 tahun umurnya belum pernah ngakui Allah, terus dia sakit, dia nyembah berhala. Terus dia sakit dan keadaan sudah sakit bener, terus dia bilang sama berhala, aku nyembah kuwi 89 tahun, mbok aku dimarekke reca dikenek ngono ya meneng wae ngono kae recane. Akhire kowe nek ora gelem marekke aku, engko aku sambat nang sing jare Allah kae lho. Awas kowe. Terus malaikat Jibril tersinggung. Ya Allah, ini ada hambamu yang laknat, dia menyembah berhala, terus dia minta kesembuhan kepada berhala, tidak disembuhkan, terus dia menyindir kamu. Katanya kalau berhala tidak mau menyembuhkan aku, nanti aku minta sama yang katanya yang namanya Allah itu. Masa Allah dibilang yang katanya Allah itu? Saya tersinggung sebagai komandan batalion malaikat. Terus Gusti Allah mesem, ngapa to bril kowe nesu? Ah niku ngenyek niku. Ya ora kono kowe bali rono. Bali pripun? Ayo dimarekke wong iku wis umur 89 tahun mesake lara kaya ngono ora ana sing disembuhkan sana. Loh,
Dia mengejek sampean gitu kok, manjenengan, dia mengejek Allah kok saya disuruh menyembuhkan. Terus Allah ngendika ngeten. Lah njur nek ora tak merekke njur bedane aku karo recone iki apa? Ya ta, hanya padha karo recone ya ora marekke, aku ya ora, padha wae. Aku iki Allah Subhanahu wa taala. Nyun sewu ya, supaya Anda akrab sama Allah, supaya Anda akrab sama Al-Quran. Cuman syariatnya, pager-pagernya, birokrasi dan apa namanya, aturan-aturannya taren sama beliau, tanya sama beliau. Sebab tadi itu ada sedikit kekeliruan menurut beliau. Tujuannya dudu aku sing pas mojo. Padahal pemaku mojo ya mung padha karo kuwi mau, Pak. Ning Gusti Allah iki karo aku sayang. Pas sing kira-kira kleru, aku iki ora dikongkon. Ya terus sing dikongkon wong Madura. Nek wong Madura jan ngono kuwi. Mesti tinggo plekotoan. Asale wong Madura iso karo Gusti Allah ya ngono kuwi. Golek nelayan Madura, Pak Bupati. Nelayan Madura wis nganti surup maghrib ya ora entuk-entuk iwak. Njur ngene iki. Katanya Rahman Rahim. Wani lho karo Gusti Allah ngono kuwi. Jare sampean Rahman Rahim mosok sampai surup tidak dapat ikan satu juga, kasih 5 lah ya Allah. Untuk saya, istri saya sama anak saya 3, 5 aja. Allah Maha Pengasih lagi Penyayang, langsung ada 5 ikan mencolot ke dalam perahunya. Ini meneh 5 beneran. Ya 10 lah, 15 lah. Gitu. Coba wong Madura sing wani ngono kuwi, Mas. Gusti Allah ditagih dagangane ora payu jare Rahman Rahim. Ora payu dagangan kundi ngono kan. Nah, piye kuwi aja niru Madura ya kowe ya. Wes akhirnya karo Gusti Allah diuji karena diujo. Karena 5 beneran ya 10 lah gitu kan. Akhirnya dikei akeh banget iwak mencolot kebak praune. Diseret ke pantai, begitu sampai di pantai sambil malu-malu sama Allah, dia terus lihat ada asap di kejauhan, membubung, ada api yang membakar sebuah rumah, beberapa rumah di kampung, dan dia tahu, loh itu kan desa saya. Melayu deh, begitu melayu untuk 100 meter, ono wong melayu berame-rame, cak rumah sampean yang terbakar, rumah sampean cepet sampean pulang. Dek orang jur melayu Bali ngene meneh deh, ngadep meneh. Masalah di laut kenapa dibawa-bawa ke darat? Aku wong Madura kuwi coba. Medeni to kuwi, wah wis. Iki nek cerita Madura tok iso nganti jam 4 esuk oke banget aku. Wong Madura iki karo kakak ora wedi, karo RPK ora wedi, karo Kopassus ora wedi. Kerengan tau ning pasar iki, Pak, itu kakak itu. Kakak jangan bertengkar sama dia, tak kena ngono dia jawab, saya tidak takut sama Kopassus, saya tidak takut sama apa KKO, saya tidak takut sama marinir, yang penting bukan ABRI. Ngawur ya Madura ya. Wes. Nih ya kalah kabeh wong sak Indonesia nek mesti wong Madura. Final bal-balan PSSI mlebu Senayan ora bayar. Maju anggota Pak, anggota Pak ngono tok. Barang wis tekan jero ada pintu yang ketiga, gabungan toh tentara untuk ngecek tiket. Anggota Pak, bentar, anggota apa? Anggota KUD Pak. Suntai ngene kok Sunan Kalijaga piye ae kene iki mung dulure Marwata ya. Ya saya kasih satu ndang dulu deh, Pak Bupati, anytime beli panjenengan ndak apa-apa mau pulang, tapi kalau di sini kita semua gembira, ndak ada yang nanya berarti ndak ada masalah di sini, ndak ada masalah di Sleman sini ya, amin ya rabbal alamin. Karena saya pernah Pak nemenin Pak di Kerawang ya, saya sama Pak Bupati dibuandem sandal Mas, kok kono Mas, deyel, akhirnya iki Kiai Kanjeng mencolot nang bocah iki bukan untuk marah, sebab iki wani bandem sandal nang bupati mesti didak-idak iki karo
pengaman tuh karo polisi, sebelum dia apa-apain sama polisi Kiai Kanjeng mencolot rono mubeng melindungi anak itu. Loh iki rung tekan kono sijine meneh Mas sandale bandemke meneh. Iki wong edan iki. Kuwi ning Kerawang kuwi, tahu tahun piro kae. Dah akhirnya kita lindungi teman Kiai Kanjeng membawa itu terus diomongkan baik-baik, diproses baik-baik daripada diantemi ning jalan. Itu loh. Jadi karena di sini tidak ada masalah Pak, jadi insya Allah ini berarti sudah tidak ada masalah. Ini tidak ada gua kafi, tidak ada luar kafi. Di sini sudah tidak ada urusan kafi. Sleman sini, mudah-mudahan ya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan jalan layangnya segera selesai. Soalnya itu buat kono angel tenan saiki Pak. Amin ya rabbal alamin, angel tenan kuwi. Gitu. Mudah-mudahan Sleman juga berkembang kotanya, ibu kotanya ya. Supaya bisa berkembang dan karena Sleman ini terkaya dibanding yang lain-lain. Amin ya rabbal alamin. Amin. Terus kita karena sudah telanjur ada pembicaraan mengenai Ashabul Kahfi, terus mengenai Sunan Kalijogo, kita harus bisa menemukan garisnya. Muga-muga ning Indonesia iki ra perlu ana Ashabul Kahfi, ra perlu ana Gua Kahfi, artinya urip ini baik-baik sehingga orang tidak perlu bersembunyi. Orang tidak perlu melarikan diri, membuat skoci-skoci atau melakukan alienasi supaya tidak terkontaminasi oleh keadaan yang mainstream. Mudah-mudahan Sleman juga tidak ada masalah seperti itu sehingga tidak perlu ada Gua Kahfi di Sleman. Secara nasional masih butuh banyak gua-gua kahfi. Sebenarnya sejak lama kalau ngomong Sunan Kalijogo yang beliau ciptakan adalah jangan sampai menjaga jangan sampai ada gua kahfi supaya ora perlu ana wong sing wedi, ora perlu ana wong sing melarikan diri gitu loh. Selama ini Sunan Kalijogo itu dikenal sebagai orang yang berdakwah dengan kebudayaan gitu ya. Itu cuma 15% dari tugas beliau. Tugas utama beliau itu justru adalah ikut menata peralihan-peralihan keadaan di dalam negara. Jadi yang mengatur peralihan transformasi dari Mojopahit ke Demak, dari Demak ke Pajang, kemudian yang dia agak lolos itu dari Pajang ke, yang dia agak sudah terlalu sepuh itu dari Pajang ke Mataram. Jadi kalau memang Sunan Kalijogo harus ada sekarang, harap diketahui bahwa Sunan Kalijogo peran utamanya itu adalah peran penataan politik. Karena Mojopahit itu dulu kan Hindu Buddha, dadi siji. Terus mergo ana lumpur di daerah Mojokerto, daerah di desa Canggu sumbernya, ekonomi Mojopahit hancur, maka Sunan Kalijogo disuruh oleh Wali Songo yang lain untuk menyiapkan transformasi perpindahan Bedol Negoro dari Trowulan ke Gelagahwangi. Gelagahwangi itu daerah Demak sekarang. Yang diajak adalah salah satu juniornya namanya Sunan Kudus, karena Sunan Kudus ini bapaknya yaitu Sunan Kudus dibunuh oleh pangapnya atau panglima perangnya Mojopahit. Tapi justru datang ke Mojopahit, Sunan Kudus ini disuruh Sunan Kalijogo untuk menyatakan bahwa tidak ada masalah dengan bapak saya dibunuh asalkan kita bersama-sama membangun negara untuk kesejahteraan rakyat. Maka terjadi bedol desa dan seterusnya. Jadi nek arep mempelajari Sunan Kalijogo ayo tenanan, itu maksud saya ora arep cerita dawa. Yang harus Anda perhatikan ketika keraton melansing mushaf keraton ya 2 tahun yang lalu apa setahun yang lalu, setahun yang lalu lah kira-kira, itu datang raja-raja dan sultan-sultan. Harap Anda tahu ya di Indonesia ini ada sekitar 240 kesultanan dan kerajaan. Masih banyak loh mas ya. Dan ada yang dihimpun oleh Keraton Solo, ada yang dihimpun oleh Keraton Jogja. Waktu itu yang dihimpun Keraton Jogja berkumpul di sana, dan karena saya sama Kiai Kanjeng harus ada di acara itu, saya nekat menyatakan sambil mushaf keraton ini diresmikan, kita menyatakan bahwa mulai malam hari ini tidak ada lagi hubungan antara keraton-keraton Jawa dengan Nyai Roro Kidul. Tak delok Kanjeng ngarsa dalem piye kira-kira reaksi ini? Jebul ora apa-apa dek, asip nek ngono, berarti pernyataan Panembahan wis bener iki. Loh, kok Sunan Kali kok Nyai Roro Kidul apa sik to? Kowe aja nesu sik, kowe aja ngenyek sik. Jadi dari Hindu Buddha
kekuasaan politik beralih ke Wali Songo. Jadi dari setting Hindu Buddha beralih ke setting Islam. Wali Songo ini berlangsung sampai Pajang. Setelah dari Pajang pindah menjadi Mataram, Wali Songo tidak dipakai lagi, ganti spiritualitas Nyai Roro Kidul. Dan Raja Jawa Solo Jogja sejak zaman Panembahan Senopati sampai sekarang itu masih terkait dengan Nyai Roro Kidul. Ini kita harus serius Mas, 2014 ini kalau terjadi biasa-biasa saja seperti kemarin terus tidak ada perubahan apa-apa, mesake anakmu, mesake adik-adikmu sok-sok, harus ada perubahan yang mendasar, tidak bisa diteruskan seperti ini. Meskipun keadaan kayak apapun di Indonesia, asal komunitas-komunitas dan jamaah-jamaah masjid tetap stabil kayak ini, maka sesungguhnya kedepannya juga tetap tidak ada masalah. Terserah mau Diknas merubah kurikulum 10 kali lagi monggo, sing penting ada komunitas masjid di mana anak-anak kita terdidik juga di masjid untuk dekat dengan Al-Quran, dekat dengan Allah dan Rasulullah. Jadi masjid ini sangat penting luar biasa. Dan di mana-mana masjid berdiri. Saya sama Kiai Kanjeng keliling Belanda itu salah satu beberapa masjid yang kami datangi itu adalah masjid yang masih berbentuk sinagog. Tadi kene iki sembayang ngarepe iki ana lambang-lambang Yahudi kae lho, isih urung dicopot kae lho. Dilalah lambang Yahudi ki Jawa gitu loh. Jadi Yahudi itu nek Anda sholat di sinagog itu ukir-ukirannya ukiran Jepara. Iki jane wong Yahudi ki sapa tak pikir-pikir. Terus saya kan berteman akrab dengan pimpinan Yahudi Eropa, si Sutendorf itu sininya kok peci Yahudinya itu ukir-ukirannya Jawa Utara. Jadi kayak ketoke pancen kayak turunan Nabi Ishak, berarti turunan Nabi Ibrahim. Mongko Nabi Ibrahim putune wong Jawa gitu loh. Ketoke ngono kita kira. Nah, mergo nek wong Jawa iki lahir saka Nabi Nuh mbiyen. Saka Jafet sak pengisor gitu. Nek iki nek dibantah ya ora iso, dibenerke ya ora iso. Ning pokoknya kudu kok pikir iki aja njur kabeh kudu Arab, jare sapa kabeh kudu Arab. Nek Gusti Allah ngongkon Arab ya Arab, Gusti Allah ngongkon ora Arab ya ora Arab, ora mesti, ora padha gitu loh. Wong Arab sing ndi kuwi ya ora cetha gitu loh. Saya mohon maaf karena saya ganggu banyak hal dalam pikiran Anda. Supaya apa? Supaya kita ini punya kecenderungan untuk memperluas diri, aja sithik nyalahke ngamke gitu loh. Dan nek dikafirke wong, dibid'ahke wong ya rasa nesu ngono lho Bu. Ya Bu ya. Aku nek dikafirke wong ki langsung tak parani matur nuwun jenenge seneng telat ngertine aku kafir lagi ngerti saiki. Wis ket mbiyen aku iki ngono kuwi aku telat jenengan iku wah jan wis. Ora apa-apa di ana iki kafir njur dadi kafir ngono apa? Ora no. Kowe kafir apa ora kafir Gusti Allah dewan jurine kok. Kan begitu, jadi nggak apa-apa dijelek-jelek. Dan semua nabi, semua rasul itu orang-orang yang ngaku muslim, aku ini seorang soleh. Ono wong ngono kuwi. Saudara-saudara saya sebagai ustadz yang soleh. Ono ustadz ngono kuwi. Ono entuk ustadz ngono kuwi. Saya sebagai seorang muslim yang penuh amal soleh di dalam hidup saya. Entuk ngomong ngono kuwi. Yang ada adalah semua nabi dan rasul selalu menyebut dirinya zalim. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Doa Nabi Adam. Sesungguhnya aku mendolimi diriku sendiri kan gitu Bu. Nabi Yunus yang ngono bareng wis putus asa ngene karo Gusti Allah dilebokke guwa sing jenenge weteng iwak. Terus pengap di situ terus beliau berwirid la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Dadi nek utangmu akeh wiritan kuwi wae. Apa meneh to kan itu kan pengap toh, utang akeh lak pengap. Wis wiritane kuwi wae. Perkara tetep ora iso nyaur utang ya ora apa-apa wiritan terus. Wong kowe iki istighosah ping bola-bali ya urung karuan kabul lah ya jan potonganmu kaya ngono kuwi ya.
kabul dan tidak kabul terserah Allah kan, rumusnya terserah Allah. Allah tuh mau ngasih fadilah ke siapa monggo, nganut kita. Ono wong jane ora potongan malah dikei rezeki oke banget ngono kae. Kene iki wis salat, wis sembarang ning alot ekonomine ya ono ta Mas? Ya ora apa-apa terserah Allah kok repot. Kekayaan adalah keridhaan kepada Allah. Itu yang terkaya. Orang yang terkaya adalah orang yang ikhlas kepada apapun saja yang dikehendaki Allah atas dirinya. Itulah kekayaan yang sejati. Ngono kuwi dienggo wong melarat kudu diomongke ngono kuwi. Jenesu ya. Gitu Bapak sekalian. Ada yang mau tanya jawab enggak ini? Bangun aku ngomel terus kaya ngene sing ora karu-karuan. Karepku serius pengajian pakai teori-teori ini janjane yo wong ning atimu dhewe ya Quran, pikiranmu ki ya Quran. Quran kan ada 3 macam toh, ada Quran alam semesta, fil afaq, Quran dirimu sendiri, wa fi anfusikum, terus baru Quran yang disebut Bapak Ketua Majelis Ulama yaitu Quran lafat-lafat Allah, karya Allah, redakturnya juga Allah. Ngerti toh? Jadi Quran itu idenya Allah, redaksinya Allah, penulisnya Allah, pencipta kalimatnya ya Allah langsung. Nek hadis redaksinya Muhammad, kalimatnya Muhammad. Nek hadis qudsi idenya Allah, penulisnya Muhammad. Hadis qudsi kan gitu, ada kerjasama seperti itu. Banyak kitab-kitab lain yang disebut kitab suci padahal itu cuma rawahu saja, bukan lafadznya Allah, tapi tidak perlu kita omongkan lah di sini. Mesake gitu. Ada tanya jawab.